Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 10, Vegetables. L'ail, l'ail. Bwokoli, bwokoli. Kawòt, kawòt. Seleri, seleri. Djondjon, djondjon. Chou, chou. Chou-fleur, chou-fleur. Joumou, joumou. Konkonm, konkonm. Kreson, kreson. Zepina, zepina. Pwawo, ti pois. Lentille, lentille. Mayi, mayi. Patat, patat. Pòmdete, pòmdete. Pwawo, pwawo. Piman, piman. Piman doux, piman doux. Navè, navè. Leti, leti. Bérégène, bérégène. Militon, militon. Zaboka, zaboka. Bannann, bannann. Yum, yum. You just learned vegetables in Haitian Creole. Visit our website to learn more.